Hola amigos y bienvenidos al canal. Hoy es nuestro primer video y comenzamos con algo sencillo. Aquí vamos a mostrarle cómo permitir guardar los cambios que requieren la creación de la tabla. Como ven, estoy tratando de modificarle el tamaño a una de las columnas que almacena la dirección de la persona para que pueda almacenar una dirección más grande. Sin embargo, no podemos porque SQL Server Management Studio no lo permite intrínsecamente y tenemos que cambiarlo manualmente. Para hacerlo, venimos a Tools, Options, Designers, Table and Database Designers y nos aseguramos que esta opción llamada Prevent Saving Changes that Require Table Recreation no esté seleccionada. Una vez que guardemos esta opción, podremos entonces guardar todos los cambios a las tablas adentro del diseñador. Ahora hacemos unas pruebas para demostrar que ya no recibimos el mensaje que no podemos guardar los cambios y para comprobar que la tabla es modificada.